Hoa here mā, nō nā poro e hā o te fenua, ʻa fāriʻi mai i te tāpaʻo nō te aroha nō tō tātou nei fārereiraʻa i teie nei ʻāruʻi, teie mai tā tātou mau ʻōpara. ʻUa pāpū i teie nei nō te mātaʻitaʻi i te mau tohorā tītauhia e auraro i te mau faʻatureraʻa ʻāpī, tei tuʻuhia e te faʻatereraʻa hau nō te Arutai Mareva, te fā ʻeiaha teie mau ʻanimara ʻia faʻaʻāpīʻāpīhia e ʻia pēpē. I muri aʻe iā Moʻorea, ʻua tere te faʻatere hau nui nō te ara moana, ʻo Manuel Valls, i te mātete nō Papeʻete i teie poʻipoʻi nei, nō te tāpapa atu ai i te ʻōroʻa ʻāvariraʻa o te fare tūʻaro i Punaruʻu, e ʻo tei reva atoʻa i teie pae avatea i te fenua Rurutu. I te atoʻa pō tāpati nei e faʻahiti mai tātou i te parau o Heia Heiman, vahine teie tei haru mai i te rē mātāmua nō te ʻahu nehenehe roa aʻe nō te māʻitiraʻa pūrotu nō Tahiti 2025, faʻaʻohipahia i te pārau, tā tātou ia e hiʻo mai i te pae hopeʻa o teie veʻa. Ei ʻiritiraʻa i tā tātou nei mau parau ʻāpī nō teie pō tāpati nei, mai te Atua mahana, 20 nō teie ʻāvaʻe nō Tiurai, e tae atu i te 20 nō Novema, ʻua matara te tau nō te mātaʻitaʻi i te mau tohorā, ʻua pūharahia mai te mau faʻatureraʻa ʻāpī e te faʻatereraʻa hau nō te Arutai Mareva, faʻatureraʻa nō te pāruru atu ai i teie mau tohorā, ʻia ʻore teie ʻanimara ʻia pēpē, e ʻia faʻaʻāpīʻāpīhia, tumu parau teie e haʻapaʻohia mai e Vaitiare Nauta e ʻo Laure Philibert. Nō te matahiti 2025, 92 parau faʻatiʻa faʻafānaʻohia e te hau fenua i te mau fatu taiete faʻatiʻa anianiraʻa tohorā i Pōrīnetia nei. ʻUa ara te mau fatu taiete i te mau faʻatureraʻa nō teie parau faʻatiʻa. L'autorisation. E parau faʻatiʻa nō roto mai i te pū DIREN nō te mātaʻitaʻi i te mau tohorā i roto i te hōʻē ārea 100 mētera. Tōna auraʻa, faʻatiʻahia mātou e tuʻu e ono taʻata i roto i te miti, arataʻihia e hōʻē o tāʻu mau tiʻa ʻaravihi, e ʻua faʻatumuhia mātou niʻa teie mau faʻatiʻa anianiraʻa. Pouvoir les approcher et encadrer cette activité. E mau ture ʻāpī ʻo tei haʻamauhia e te hau fenua nō te pāruru i te mau tohorā, muri aʻe te tahi mau ʻati manaʻo ʻorehia. C'est important de rappeler ces règles parce que Mea faufaʻa e faʻahaʻamanaʻo i teie mau ture, inaha hoʻi, ʻua tupu te tahi fifi i rotopū i te mau taiete faʻatiʻa ani, te feiā mātaʻitaʻi e te mau rātere. ʻUa ʻite-atoʻa-hia te tahi pahī utaraʻa tei faʻaau i te hōʻē tohorā. Nō reira, mea faufaʻa nō mātou e faʻaʻetaʻeta atu ā teie mau ture. L'approche, en fait, des baleines. Mai te 20 nō Tiurai tae atu i te 20 nō Novema, ʻua ʻiritihia te tau mātaʻitaʻiraʻa, i tōna pae, ʻua ineine te ʻāua mūtoʻi farāni nō tāna tau hiʻopoʻaraʻa. ʻIa ʻore te taʻata e faʻatura i te ture, tē vai ra iho ā te utuʻa i muri mai. Pour les prestataires, des sanctions. Nō te mau fatu taiete, tē vai ra te faʻautuʻaraʻa, e ʻōpani te taiete ʻāreʻa i te pae o te ture, tē vai ra te utuʻa moni. Nō te huiraʻatira, faʻahepohia rātou te tahi utuʻa moni mai te 57 tauatini farāne, tae atu i te 17 mirioni farāne. Faʻautuʻa atoʻa piti matahiti i te fare ʻāuri. Millions d'amende. Nō reira, ʻa ara i teie mau ture ʻāpī, ei rāveʻa ʻāpī atoʻa nō te hiʻopoʻaraʻa a te mau mūtoʻi, ʻoia hoʻi te tāviri hōhoʻa mā te faʻaʻohipa i te manu tautau nā te reva. E taui roa tā tātou tumu parau, inaha i muri aʻe hōʻē tenetere ʻua faʻaoti te ʻāpoʻoraʻa ʻoire nō ʻArue e tāpū i te tumu rāʻau kauri, e mai tā ʻoutou e ʻite mai ra i niʻa i teie mau hōhoʻa, i teie poʻipoʻi nei te raveraʻahia taua ʻohipa ra, tumu teie tei tiʻa noa nā tau matahiti i teie nei, i roto i te ʻāua o te fare ʻoire, e parau rahi tō teie tumu, e rave rahi mau tāvana o tāna i ʻite, hau roa atu ʻua riro atoʻa ʻei taipe nō te ʻoire nō tōna huiraʻatira, terā rā, ʻia au te mau tuatāpaparaʻa tei ravehia, tītauhia e tāpū iāna, ʻeiaha noa nō tōna pē hopeʻa, nō te fifi rā o tāna e nehenehe e faʻatupu i niʻa i te mau rave ʻohipa e te feiā e noho nei i ʻArue. I teie atoʻa poʻipoʻi nei, tei te mātete Māpuru a Paraita te faʻatere hau nui nō te ara moana ʻo Manuel Valls, e tere teie nō te fārerei i te feiā faʻaʻapu, ravaʻai e te feiā rimaʻi, e hau roa atu nō te tāmata i te mau māʻa nō te fenua nei, ʻua ʻāpeʻehia atu ʻoia i tō mātou nā pāpaʻi veʻa ʻo Herehau Teariki e ʻo Thomas Chabrol. Nō Hiti noa aʻe nei te mahana i te taeraʻa mai o Manuel Valls i Māparu a Paraita. Fāriʻiraʻa poupou, taime nō te fārerei te tahi e te tahi. ʻA tahi rā vau fārerei terā faʻatere hau. E tā maitaʻi roa, teie nei hiʻo noa i te ʻōpuaraʻa, e tāna ʻōpuaraʻa nō mātou. Pāfea tautai, pāfea nō faʻaʻapu. I teie ʻaʻahiata, tō Tuatini faʻaineineraʻa i te mau māʻa, te iʻa ota tā te faʻatere hau nui i ʻamu. ʻUa haere mai ʻōna i tāmata tō mātou māʻa, e mea ʻoaʻoa roa. Excellent. Vous vous rendez compte, je disais le contraire ? Non, non, très bon avec le coco, là, fermenté, très bon. Te māʻa, te mau tauihaʻa faʻanehenehe, e te mau tiare atoʻa. ʻUa ʻite mata ʻoia i te mau mea atoʻa tē vai ra i te mātete. Hei nehenehe maitaʻi tā te mau māmā i tui nō Manuel Valls. Te mea e tāpaʻo terā nō te here. Tō te taʻata Pōrīnetia, te rātere i haere mai tō mātou hae. Nāna hinaʻaro, haere mai e fārerei i te huiraʻatira māʻohi i te ʻoire pū nei. Tāʻu ia e ʻoaʻoa ra, e haʻapōpō atoʻa iāna nō te Tereraʻa nō te fārerei i te nūnaʻa, faʻaroʻo ia rātou e ʻia māramarama maitaʻi te huru o te oraraʻa o te taʻata i Tahiti nei. E i muri mai i te mātete nō Papeʻete, ʻua tāpapa atu te faʻatere hau i te ʻōroʻa ʻāvariraʻa nō te fare tūʻaro Taputo nō Punaruʻu, fare teie tei haʻamauhia nō te faʻaineine i te mau māʻona nō te heiva tūʻaro nui nō Pātitifā, ʻo tē tupu i te matahiti 2027 i Pōrīnetia nei. ʻUa rauhuru mau tūʻaro, te Taputo MMA, te Taputo Korea, e tae noa atu i te Taputo Tāpōnē, mai tei haʻapāpūhia mai e Herehau Teariki rāua Thomas Chabrol. Piti tahua, maha piha faʻataʻahia nō te mau tūʻaro Taputo, ʻua haʻamata te paturaʻa o teie pū ʻa toru matahiti i teie nei. E pū ʻāpī tei ʻāvarihia, e ʻo tā te mau māʻona e fānaʻo mai te ʻāvaʻe tetepa. On a à peu près 230 mètres carrés par 230 mētera ʻāfata te mau piha tātaʻitahi. Mai tā te peretiteni e te faʻatere hau nui i faʻahiti iho nei, i roto i teie mau tūʻaro Taputo, tē vai ra te haʻamaitaʻiraʻa i te faito pūai, ʻoia mau, e ʻeiaha noa rā. ʻIa riro atoʻa te reira ei rāveʻa nō te ʻumeraʻa mai i te feiā ʻāpī i roto i teie faito tūʻaro, e tūraʻi roa atu ai ia rātou i te vāhi ātea. Parcours de performance et d'engagement. ʻEa, manaʻo ʻoaʻoa roa, nā mua roa nō tā mātou fédération, e nō tā mātou mau tamariʻi atoʻa, tā mātou i faʻaineine, nō teie mau faʻaineineraʻa haere nā tō te ara, te faʻaineineraʻa nō te haʻapūai faʻahou tā tātou mau tamariʻi, nō te Taputoraʻa, hiʻo anaʻe te ao, ʻua maraʻa faʻaineineraʻa teie nei, tāpapa mātou terā faito faʻaineine. Nō hoʻi noa mai nei te mau māʻona mai Palau, i reira ʻua ʻitehia tō rātou pūai. Hau i te 100 fetiʻa tei haruhia e rātou, nō roto i teie fare patu ʻāpīhia, e fānaʻo rātou i te mauhaʻa nō te faʻaineine i te heiva tūʻaro nō Pātitifā, matahiti 2027, ʻo tei tupu i Tahiti nei. Oui, c'est ça, il y a ce côté quand même de ne pas vouloir décevoir avec toutes les Mea rahi te mau tautururaʻa tā mātou e fānaʻo, nō reira tītauhia e mātou e tuʻu i te hopeʻa, ʻeiaha e haʻaparuparu. Aller jusqu'au bout. ʻŌpuaraʻa tā te hau fenua e te hau nui i amo ʻāmui mai. E pū faʻataʻahia nō te mau māʻona Taputo Korea, Tāpōnē, MMA, e te motoraʻa, e tae noa atu i te tahi mau fare haʻapiʻiraʻa, e te mau tāʻatiraʻa. I roto rā i tāʻu, te tuatāpaparaʻahia te ʻōpuaraʻa, e fānaʻo atoʻa te mau fare haʻapiʻiraʻa, te reira tāʻu e ʻapo maitaʻi, tāʻu i ani maitaʻi, e tae noa atu i te mau tāʻatiraʻa atoʻa, tā mātou i ʻō nei Punaʻauia nei, nō te mea, ʻia ravaʻi ʻore te vāhi faʻaineineraʻa nō Punaʻauia. E paturaʻa teie tei tārenahia i roto i te mau ʻōpuaraʻa nō te faʻaineine i te heiva tūʻaro nō Pātitifā. E tupu te reira i Tahiti mai te ʻāvaʻe Tiurai, tae atu i te ʻāvaʻe ʻĀtete i te matahiti 2027. Hau i te 4500 māʻona i tiaʻihia ra nō terā mau fārereiraʻa tūʻaro. E i teie pae avatea, ʻua tau te manureva o te faʻatere hau nui, Manuel Valls, i te fenua nō Rurutu, ʻāpeʻehia ʻoia i te tōmitera teitei e te peretiteni nō te hau fenua, ʻua fāriʻihia ʻoia e te mau tāvana nō Tuhaʻa Pae, ʻua faʻaʻotohia nā hīmene ʻāiʻa e piti, e tere teie nō te ʻite mata roa i te tōroʻa e mauhia ra i te feiā faʻaʻapu, te parau nō te arutai maneva, e tāpiri atoʻa mai te rapaʻauraʻa o te pehu. Terā e faʻaea nō tātou i Rurutu, inaha i teie taharaʻa mahana nei, ʻua haere atoʻa te faʻatere hau nui i te ʻoire nō ʻAuti, nō te mātaʻitaʻi i te mau paʻepaʻe ito mahana nō te faʻatupu i te uira, mau paʻepaʻe ito mahana teie tei tāmauhia i niʻa i te punu o te fare tūʻaro, teie mai te mau haʻapāpūraʻa mātaihōraʻa, Olivier Huc e ʻo Mike Leral. I ʻAuti nei, 300 huiraʻatira, e i niʻa i teie fare tūʻaro te tāmaumauraʻahia teie mau paʻepaʻe haruharu ito mahana, maoti teie ʻāfata faʻahoturaʻa fānaʻo-atoʻa-hia i Rurutu, mai te matahiti 2020. 23. Te feruriraʻa e vai ra i roto ia mātou, te ʻāpoʻoraʻa ʻoire, ʻia mā tō mātou fenua, ʻia ʻore tō mātou fenua i te viʻiviʻi. Mea, tē rahi noa mai ra te mau parau pereʻoʻo e ō mai ra i niʻa iho i te fenua nei. Tē ʻamu ra i te mau parau mōrī ʻārahu. E rau atu te hinu, te ʻātaʻi. I manaʻo e ʻimi te mau rāveʻa e faʻahiti. Faʻahiti terā mau ʻōpuaraʻa. 75 i niʻa i te hānere o te ito i teie mahana, hau te matahiti 2030, ʻōpuaraʻa maoro hoʻi teie nā te faʻatereraʻa Macron tāne, teie atoʻa e haerehia mai nei, e mātaʻitaʻi te faʻatere hau Valls, e hiʻo i tōna faʻaʻohiparaʻa. Les 12 millions. Tē nā ʻō nei te faʻatere hau Valls tāne, 12 mirioni tei faʻataʻahia e tō te hau farāni, faʻaarahia nei Macron tāne i tōna tereraʻa mai i te fenua nei, tā tātou ia i te mata nei i teie mahana nei, nā roto i te faʻaʻohipa-roa-raʻa i roto i te mau motu, mai ia Rurutu i teie mahana nei, tei roto i te manaʻonaʻoraʻa e faʻaiti te haʻamāuʻaraʻa, faʻaʻohipa atoʻa ra i teie ito, nō te huaʻai nō ananahi. Sur ce territoire. 32 mirioni tāpura faufaʻa ia ʻo tei faʻataʻahia nō teie fare tūʻaro e vai ra i ʻAuti, tē tāmaumauraʻahia teie mau paepae haru itoito mahana, ā, teie mahana nei, tē vai ra teie nei ʻōpuaraʻa, te nanearaʻa i Pōrīnetia Farāni nei, Matuita, Matuita te fenua Tahiti, te vai uta, te vai uta mai ʻō, e mai teie atu mahana nei, i te fenua Rurutu nei. Terā i teie taime, haere roa tātou e fārerei i tō tātou nei hoa pāpaʻi veʻa, ʻo Mata Ihoraʻi, ʻo tē tīaʻi mai ra ia tātou i te ʻoire nō Moeraʻi. Mata, mai te mea tē faʻaroʻo mai ra ʻoe, ʻia ora na paʻi i tō tāua fārereiraʻa, i teie taime tāua e paraparau ai, tē tupu ra te hōʻē rururaʻa i rotopū i te mau tāvana nō Tuhaʻa Pae, e te faʻatere hau ʻo Manuel Valls, e aha te mea e tīaʻihia ra e tō Tuhaʻa Pae? Māuruuru maitaʻi Heimanu, fāriʻi mai ai te tāpaʻo nō te aroha i te fārereiraʻa i teie pō mai Rurutu ānei te tuhaʻa Moeraʻi, hope ānei te tuhaʻa hopeʻa o teie paturaʻa nō te vāhi i reira i tītiʻahia ai te mau pehu matie, mai reira, mai te hora 6 te haʻamataraʻa teie fārereiraʻa, fārereiraʻa faufaʻa roa, i rotopū i te taʻatoʻaraʻa o te mau tāvana nō Tuhaʻa Pae, tei ʻāmui mai i roto i teie nei fārereiraʻa, fārereiraʻa ia i te faʻatere hau. E tumu parau rā nā tātou i teie pō, e manihini atoʻa tā tātou e fāriʻi mai, ʻoia hoʻi te tāvana, e tāvana mono, tāvana atoʻa e arataʻi nei i teie nei tuhaʻa ʻoire iti nō Rurutu, ʻoia hoʻi tā tātou ia e fāriʻi mai i teie nei pō, maoti rā ʻo Te Auroa i roto hoʻi ia i teie nei faʻanahoraʻa Koba, Koba, ʻia ora na i tō tāua fārereiraʻa i teie pō, te faufaʻa o te mau fārereiraʻa, ʻaore rā te mau ʻōpuaraʻa tō Rurutu, e tō Tuhaʻa Pae tā ʻoutou i tuʻu atu i mua i te faʻatere hau Valls, ʻoaʻoa te manaʻo i teie mahana nei? ʻOaʻoa te manaʻo i te ʻārereiraʻa a te ʻātere hau i tō mātou nei ʻenua, te mea hoʻi e 10 matahiti teie nei, ʻa tahi ra ʻo te ʻātere hau nō te au ra moana, e ui ʻau mai tō mātou nei ʻenua. ʻOaʻoa te manaʻo i roto i tā mātou nei mau ʻōpuaraʻa i hōroʻa. Te toe ra rā, nō te faʻatupuraʻa, faʻatupuraʻa, ʻo te hōʻē tātou, e tītī ai te parau nō te faufaʻa, te reira te parau rahi, ā. Te manaʻo rā, ʻia rave iho paʻi terā mau ʻōpuaraʻa, tā mātou e hinaʻaro nei. E aha te tahi o te mau ʻōpuaraʻa faufaʻa tā ʻoutou i tuʻu atu i mua i te faʻatere hau i teie avatea nei? ʻUa ʻite tātou e Mata i roto tā te tauʻaraʻa parau a tō mātou nei tāvana, tē vai ra te parau nō te aupururaʻa, ʻoia hoʻi te parau nō te ʻāruʻeraʻa tītā. Tā tātou e ʻite aʻenei ʻo tei ʻare, ʻo tei ʻāmauʻia. ʻEre, e terā ʻōpuaraʻa nō te parau nō te mau pape māʻaro. I te mea hoʻi, e faʻaheporaʻa terā nā te hau fenua, nā te hau farāni, i te mau ʻoire atoʻa, ʻia faʻatupuhia te mau viʻiviʻiraʻa, ʻia hāmanihia te mau ʻohipa o te viʻiviʻiraʻa māʻaroraʻa pape. ʻEre, te pape, tae noa atu i te pehu. Mea ʻōhie ia ʻoutou nei, te ʻimiraʻa i te rāveʻa e tītiʻa, e faʻaara i tō tāua huiraʻatira e faʻatura terā faʻanahoraʻa, terā faʻanahoraʻa, ʻōhie ānei nō ʻoutou? I ʻō nei ʻo mātou Rurutu nei, e ʻohi nei mātou te tītā, parau e pehu tītā, e toru taime i roto i te matahiti. Mau ʻohipa rarahi, mea hoʻi mau ʻohipa terā tumu o te ʻenua nei, nō te tāmāraʻa, ʻia mā atoʻa tō mātou ʻenua. Nō terā, nō te ʻāraʻa i te mea te huiraʻatira, ʻua ʻite aʻena te huiraʻatira, e ʻua mātau te huiraʻatira ē, te mau ʻohipa e ravehia nei i te ʻāpoʻoraʻa ʻoire. Te toe noa ra, ia mātou, i te haʻatupu, haʻaputuraʻa terā mau tītā, i te tahi vāhi, nehenehe e faʻaʻohipahia i muri mai. ʻEre, faʻaʻohipahia mai muri ra, teie fare tā tātou i te mea ʻāruʻe nei, hou tātou e haere mai, haere ʻahua ai. Koba, uiraʻa hopeʻa roa nāʻu nō te rahi o te mau ʻōpuaraʻa. ʻIa hiʻo ʻoutou, tē toro mai ra te tariʻa o te hau farāni ia ʻoutou i mua i tā ʻoutou mau ʻōpuaraʻa. ʻAita e rāveʻa, e toro mai te tariʻa, e, te mea hoʻi e, tē vai ra te mau député, E te mau toʻofā tei haere atoʻa mai, tē tiʻaturihia ra ia rātou ē, ʻia turu atoʻa teie nei mau ʻōpuaraʻa, tā te mau uiraʻatira, mātou ʻo Rurutu nei, ʻo Tuhaʻa Pae nei, ʻaore rā terā atu e te mau ʻoire, e hinaʻaro ʻia ʻatupuʻia. Te rāveʻa terā. Māuruuru maitaʻi Kuba Teauroa, terā mai hoʻi mā te mau manaʻo tā tātou i faʻaroʻo mai ra, mai roto i te hōʻē o te mau mono tāvana e arataʻi ra i teie nei nūnaʻa Rurutu, Kuba Teauroa, tae noa atu i te mau faʻanahoraʻa, faʻahaʻamanaʻohia i teie pō, tē vai ra teie ʻōpereraʻa rē, tae noa atu i te rururaʻa, te mau tāvana i te faʻatere hau Valls, muri mai, tē vai ra teie nei ʻāruʻi ʻoriraʻa, e te pupu hoʻi o te matara mai teie matahiti nei i roto i te heiva, teie pupu nō Avera, ʻārauaʻa ia terā hora, hora 7, hora 9, hora 8 i te pō, e tupu atu ai terā faʻanahoraʻa. Nō ananahi, faʻahaʻamanaʻo atoʻahia ra tātou, mahana hopeʻa ia nō te faʻatere hau Valls Tani i te fenua Rurutu nei, rau atoʻa te mau tāpura ʻohipa i tīaʻi mai ra iāna, i Vitaria, i roto i teie nei ana, tei tere mātāmuahia mai te peretiteni i terā ra tau, Mitterrand tāne, mai reira haere roa atu ʻoia i Avera, i roto ia i teie nei faʻaʻapu taro, e rau atu ā te mau ʻōpuaraʻa. Terā mai, Heimano, te mau parau ʻāpī hopeʻa nehenehe e hōroʻa atu mai ʻō nei Moeraʻi, Mataihoraʻi, Tahiti Nui Télévision. Māuruuru maitaʻi e Mata nō teie mau haʻapāpūraʻa, tae noa atu ia Olivier Huc, i muri mai i te mātini tāviriraʻa hōhoʻa. E mai Rurutu e haere mai tātou i Tahiti nei nō te faʻahiti i te tuhaʻa ʻohipa e amohia ra i te mau tiʻa rauti nō te tataʻuraʻa SAGA o te tupu ra i te Vaiuta, faʻanahoraʻa teie nō te faʻaʻanaʻanatae i te mau tamariʻi, rātou tei māʻitihia i te mau pūtō tiare nō te fenua nei, Davidson Bennett te mau haʻapāpūraʻa. ʻIa tae aʻe mai te mau tamariʻi i te motu ʻōvini nō teie faʻanahoraʻa SAGA, e rave iho ā rātou i te tahi taime nō te taofe, hou, ʻa tere atu ai i te tai. Te mau ʻutuāfare fāriʻi ra rātou, faʻatāmaʻa hoʻi rātou, haere mai. ʻIa tae mai ra i ʻō nei, ʻia rave anaʻe rātou ā pupu, e tāmaʻa faʻahou ā rātou, hou rātou haere atu ai i niʻa i te vaʻa tāʻie. Nā te mau tiʻa rauti e fāriʻi ia rātou faʻataʻa atu ai i te tuhaʻa ʻohipa nō te rā, e terā pupu tamariʻi, i raro aʻera i te faʻanahoraʻa a te tiʻa faʻatere o teie rururaʻa SAGA. Teie nei tē vai ra hoʻi mau tiʻa rauti, tāʻu i raro aʻe tāʻu faʻanahoraʻa nō faʻaʻeʻeraʻa te mau tamariʻi, te mau poʻipoʻi atoʻa, ʻaore rā te mau avatea, e te pae e hou rātou hoʻi atu ai. Nō niʻa iho te mau rā poti tāʻie ānei, mau feiā anaʻe hoʻi, tē vai ra hoʻi tā rātou pāpī e tūʻite nō teie mau faʻanahoraʻa. I niʻa i te tai, e rauti taʻa ʻē hoʻi. Inaha, mau horo moana te rahiraʻa nō te pupu Yacht Club de Tahiti. ʻIa oti anaʻe rā te mau rautiraʻa i niʻa i te tai, e hoʻi mai hoʻi ia i tātahi i te avatea nō te tāmaʻa. E te mau māʻa atoʻa tā mātou fāriʻi nei, nā te ʻoire ia nō te Vaiuta, mā teie e haʻapaʻo mai tā mātou e haʻamāuruuru maitaʻi nei. E faʻanahoraʻa niʻa iho te SAGA, ʻia nehenehe mau tamariʻi haere mai i ʻō nei, e faʻaʻārearea ia rātou, nā rātou ia te mau rāveʻa nā niʻa iho te mau rā poti ānei, vaʻa tāʻie ānei, e mea au roa, nō te mea mea ʻoaʻoa roa nā mau tamariʻi. Hōroʻahia i nā 128 rahiraʻa tamariʻi hōʻē hepetoma i te roa, nō te tāmata i te mau poti atoʻa, e te mau ʻohipa atoʻa tei hōroʻahia i roto i tō rātou nei rima, nō te faʻaʻanaʻanatae ia rātou. Tē vai ra hoʻi vetahi o rātou tē matara mai, e pēnei aʻe, e horo moana i te hōʻē mahana. ʻĀreʻa i te ahu poʻo, teie te piti e te mahana hopeʻa tō te tataʻuraʻa Tahiti Pro Trial, e ono taureʻa tamāhine tei tataʻu atu, e i te tahi atu pae e 32 taureʻa tamaroa, ʻo Kelia Galina tei haru mai i te tere mātāmua i te pae nō te mau taureʻa tamāhine, ʻāreʻa rā nō te mau taureʻa tamaroa, ʻo Mihimana Braye, tāpaʻo faʻaʻite terā e ʻāmui atoʻa atu nā taureʻa e piti i roto i te tataʻuraʻa rahi Tahiti Pro, mai iā Kauli Vaast e ʻo Vahine Fierro, ʻo tē tupu i te ʻāvaʻe ʻātete. E hau tātou ʻa taʻa ʻē roa atu, e hiʻo mai na tātou i te parau o Heia Heimana, ʻo ʻōna tei haru mai i te tere mātāmua nō te ʻahu nehenehe roa aʻe i te tataʻuraʻa purotu nō Tahiti, ʻua faʻanaho mai ʻoia i tāna ʻahu maoti i te rāveʻa o te pārau, hōʻē noa ʻāvaʻe te hāmaniraʻahia, Hōkūleʻa te iʻoa ia o tāna i māʻiti nō tōna ʻahu, ʻua fārereihia atu ʻoia i tō mātou nā pāpaʻi veʻa ʻo Tauhiti Taunia Moussan e ʻo Thomas Chabrol. Piri i te 2000 huʻahuʻa pārau, tarai e tāpirihia i te poe, tei faʻaʻohipahia nō teie ʻahu, e faʻaʻite nei i te nehenehe o te tino vahine. ʻO Mihilani Teixeira te piti o te vahine, tei amo i teie ʻahu, hāmanihia e Heia Heiman. Toute cette partie-là, il a fallu le refaire. ʻUa haʻamaitaʻihia teie vāhi. I ʻō nei, ʻua tāmaumauhia te mau pārau, ʻia roaʻa mai teie faito. Tītauhia ʻia haʻapaʻo maitaʻi i te ʻohipa, ʻeiaha e rave rū noa. Pas s'énerver, quoi. Pour le filet, c'est nos mamans qui ont mis leur mana. Hōkūleʻa te iʻoa ia i tuʻuhia i niʻa i te ʻahu pārau, tei haru i te rē mātāmua o te ʻahu nehenehe roa aʻe, o te ʻāruʻi māʻitiraʻa purotu Tahiti. Tano maitaʻi inaha, ʻua tae mai atoʻa te vaʻa i taua mahana ra. Nō teie ʻahu, ʻua rohi ʻāmui ʻo Heia e te taureʻa faʻaau ʻahu i New York, ʻo Raʻimana Kouan. I New York, tei neraraʻahia te ʻahu, i reira atoʻa te pārau i te tāpiriraʻahia, e māʻiti atoʻa i te pāreu nō te raroraʻa. I ʻō atoʻa tei hāmaniraʻahia te pereue tapa. E ʻia matara maitaʻi teie ʻahu, ʻua hāmani atoʻa mai ʻo Heia i te hōʻē taupoʻo, faʻaunaunahia i te mau fetiʻa pārau, teie ia e haʻapeuhia nei e Mihilani, purotu nō Porinetia, matahiti 2010 ra. Et puis, ben, c'est super confortable. Tano maitaʻi teie ʻahu, ʻohipa rahi te ravehia i niʻa iho. ʻUa hiʻo maitaʻihia te mau tauihaʻa, e ʻua haʻapaʻo atoʻahia te raveraʻa. Détail. Te tiʻaturiraʻa o te mau taʻata nira ʻahu i teie mahana. ʻIa ʻitehia teie ʻahu tāpaʻo nō te peu māʻohi, i roto i te fare Manhattan nō New York, i te fenua Marite. Terā ia hoa here mā, hope roa teie veʻa, i roto maʻata i Meiti te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai e Mika Delâtre, e fārerei ā tātou ananahi pō, ʻaita atu tāʻu e poroʻi, ʻia maitaʻi tātou i te roaraʻa nō teie nei ʻāruʻi, te aroha ia rahi, e ʻia nui ā te aroha. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.